Ndabaramukije cane mw'izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Nitwa Shimirimana Riziki. Icigwa cacu ni urugo rwiza n'ijuru rito. Icigwa c'ingo n'imiryango ni icigwa c'abapapa n'abamama kidufasha kugira ngo tugere ku rugo rwiza rwubaha Imana rugahesha n'Imana yacu icubahiro. Amen. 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 Reka rero twanze dusenge hama tuca ku cigwa. Mana turagushima, turagukengurukiye kuri Imana yacu, uri Imana idukunda, uri umukunzi mwiza, uri uwera wa Isirayeli, niwe wavuze ngo isi ibeho icibaho, uvuga ijambo rimwe gusa ngo umugabo abeho arabaho. Mw'izina rya Yesu turagushimiye, watugiriye neza nk'abamama, ukadutera iteka nohabwa icubahiro ryo kuba mu ngo zacu, izina ryawe niryubahwe. None Amen. rero nyakubahwa ndakweretse iki cigwa tugiye kujamwo, ndasavye marayika wo gutahura, marayika wo kutwigisha yururuke, Mana bane natwe ninasoma usobanure, guhesha icubahiro muri byose ni mw'izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amen. Amena. Turasoma muri Samweli wa kabiri, igice ca 12, turahera ku murongo wa mbere, turamanuka gushika ku murongo wa 6. Turasoma mu izina rya Yesu. Mm. Umugani wa Yonatani na Dawidi. Bukeye Uhoraho atuma Yonatani kuri Dawidi, aramubarira ati, harabaye abantu babiri mu gisagara kimwe, umwe yari umworo, uwundi yari umutunzi. Kandi uwo mutunzi yari afise amasinzi y'intama n'inka, ariko nyamworo ntaco yari afise atari akagazi k'intama kamwe yari yaraguze. Ako kagazi yari yaragatunze aragakuza, ngo kari kameze nk'umukobwa wiwe yirereye. Imana yacu nihabwe icubahiro. Ku Amen. murongo wa 4, bukeye haza umushitsi kwa nyamutunzi, nawe yanka kubaga muri za nka ziwe, aca agenda afata ka gatama ka wa mworo arakabaga. Kuri 5, ngo maze uburake bw'umwami Dawidi buca buraziririka, aravuga ati uwo muntu akwiye gupfa, adapfuye naho azomuriha uwo mwagazi incuro 4. Yonatani aca aravuga ati rega mwami uwo muntu uwo mutunzi erega ni wewe. Ngo ako kanya Dawidi waca yikubita hasi ararira. Ngo Uhoraho Imana aramubwira ati nari naraguhaye ubwami, ndakwimikisha amavuta, ndaguha kuganza abagore b'umwami Sawuli. Nari narabonye ko vyari bikubumvye, ariko iyo nza kubona ko ari bike nari kukongera abandi. Niki catumye ufata umugore wa Uriya ukamusambanya, ugahitamwo ukica Uriya? Ako kanya Dawidi arongera araturika ararira. Imana yacu nidutabare. Amen. Muri Amen. iki cigwa rero turakuramwo ikintu bita kurenganya Mm. umuntu witwaje icuri. Mm. Umugabo arashobora kurenganya umugore, Mm. umugore arashobora kurenganya umugabo. Mm. Urumva nyene witwaje ati jewe ndaganza ndi umugabo ndaganza, canke umugore akitwaza ati nanje ndiki meze uku, ugaca usanga ararenganije umugabo. Mm. Ariko dushime uwo mutima wari muri Dawidi, kuko ngo Dawidi yaciye aturika. Mm.
ararira mm, urumva agira umutima umenetse mm, ariko urumva ko ubwa mbere yari yavuze ati uwo muntu akwiye gupfa mm, adapfuye nawe mm, amurihe uwo mwagazi inshuro zine urumva mm, rimwe kabiri gatatu kane abimuri urumva abigwize mm, ariko amaze kumva ko ari iwe urumva ca gihano co gupfa caragikuraho mm, hariho rero ibintu twama tuvuga mm. ugaca usanga twebwe turarenganije umuntu tukavuga ati uyu muntu akwiye gupfa akwiye kumera uko ariko ntitwiyumvire ko Niyo tuvuga gupfa urashobora gucira umuntu rwa ngondagonde Mm, wishira mu kibanza ciwe rero nimba umuntu wamucije urwa ngondagonde canke nimba wamurenganije mu buryo ubu na buriya ku busanzwe uburyo bwo kurenganya buri kwishi nk'uko bakabivuze ati ibintu vyo kurenganya bitabaye aha turiko turafatira ku mwami ariko mugabo no mu ngo biriho ati hariho abagabo ah, barenganya abagabo babo abagabo barenganya abagore babo abagore barenganya abagabo reka tuvuge nk'abagabo abagabo kenshi nk'umugabo arashobora kuja gusambana hanze mm, sibyo mugabo umugore mm, akaja gusambana akanafatwa agataha mu rugo ariko umugore mm. bipima ubikora urabe ugenda usambane turabe ko utaha mu rugo umugabo ashobora kugenda narigeze Akwiruka gutanga temoignage gatoya umugabo ashobora gufungwa imyaka 10 aga- mm, agataha mu rugo asanga umugore ataravyara bakabana yihenda asanga yaravyaye ariko umugore ashobora gufungwa umwaka umwe imyaka 2 agasanga umugabo yaravyaye umwana ari no muhira bahita babana ntiyumva yuko none aho hariho icigwa gikomeye cane rwose ndaguciriye ariko mutaraheze mm, mm, ariko ngo umwami Dawidi mm, yaciye yumva acumise mu mutima mm. aha rero aramwita bisaba ko natwe icyo tuba twarakoze wumva ko ucumise ukavuga ati hari aho narenganije naka hari aho naciriye urubanza umuntu rutariko mbega bijya bintu namugiriye iyo byari kunshikira mbega je nari kubyifatamo gute mbega namuciriye ubwo gupfa mbega nanje iyo boncira ubwo gupfa burya norurinda kweri biragoye yego dusaba umutima nk'uwari muri Dawidi Dawidi yaracumiswe arumva ko yakoze ikosa ariko ngo Imana ikiramubwira ati imbabazi zirakuje ariko inkota ntizova hehe mu nzu yawe mm, urumva ingaruka mbi y'icaha urumva gukora ikintu kikazogira karanda mu muryango nabo uzovyara ati kandi si ivyo gusa na wa mwana wavyarana na Mukawuriya azoruhukira gupfa numva uwo mubabaro umve mm, ukoze icyaha c'ubusambanyi Imana irashangashiwe iti nese naraguhaye abagore iyo mbona ari bake nari kukongera ariko mbwira ati rega mana jewe ryazi nkwiwe mm, mm, unyongere ati mm, burya nyene Imana yaramwemereye ati iyo ubari ariko ukongera n'uyundi mugabo sinari kuguha Mukawuriya mm. ariko nabonye ko bigukwiye kuko ntiwigeze umbwira ati rega mana je ndakeneye ubundi kereke pari iruhande ku bantu batabizi Wa- Dawidi yasambanyije Mukawuriya gute ah, Dawidi urabona yari umwami mm, mu gice ca 11 niho mm, vyanditse mm, yari umwami agaba urumva umwami abagaba ingabo zose yazitumye niyo zica mm, uri umuperezida none ubwiye ingabo z'igihugu uti nimugende mu gihugu runaka ntizisha zigenda mm, zigakora akazi kazo zikigura igihugu nk'uko bimeze mm, rero Dawidi yari umwami yari umugabisha w'ingabo ngo ako kanya rero Uriya nawe yari umusirikare mm, Uriya agenda ku rugamba nk'uko bisanzwe kugira aze kugarura isanduku y'Uhoraho mm,
igihe bagwana ku bw'isanduku y'uhoraho bashaka kwigaruka mu Bisirayeli ku murwa. isezerano Hama rero ngo muka Uriya yumva arashuhiwe nk'uko abagore tubikoranye ngo yumva arashushe aca yigira kwiyogera ku ruzi. Je ndarufata nka rujya ruzi nyene rwa Mugere canke Tanganyika canke ahandi hantu hose hari amazi. Ngo umwami nawe ngo ahivye aca agenda kwitemberera nyene, ngira yagiye nko mu nzu yo hejuru agize ntukaca abona ubona ngira yaciye akura nk'amafime nk'uku kugira arabe ko uriya muntu asa kurya ninde. Abamucungera ati rega ni muka Uriya, mugenda mumunzanire. Abagore rero ntitunagoye, wumvise ko ari umwami agutumyeko wokwanka, kandi uzi ko umugabo ari ku rugamba ashobora kugira ingorane wazo. Aca aragenda, urumva nyene icaha kica kiraba, baca barasambana, kandi vyari bigoye kuko yavuga ati je ndiyumvira nko iyo haba haza kuba nko muri iki gihe, aca avuga ati nkavyanka aranyica. Aho ndabishize muri iki gihe turimo, ati nk'umuntu aganza nk'uku nkavyanka nzoba mpfuye. Icaha kica kiraba rero, aramutwaza inda. Ivyo biri mu gice ca 11. Amutwaje inda, Dawidi bimaze kumugwa mu matwi kuko umugore yaramuterefonye aramubwira atewe uzi n'amakuru ndazi ko umugabo wanje atari hari, ateko ndabizi ko ari ku rugendo kurwanira isanduku. Ati burya vya bintu Imana yaremye. Umwami ngira ako kanya naho yari umwami yarajugumiye yavuze ati karabaye n'ukuri za erega uheza guhemuka ibigori bikagira kera. Icaha c'ubusambanyi kiraryoha mu minota 2 nk'itatu, urumva akandi kanya kikarura umururazi. Ako kanya Dawidi inyama zo mu nda ngira zarahiye, aravuga ati karabaye. Dawidi ntari ngaha, umugabo wiwe Uriya, none ndabikika gute? Araza gusambura bavuge ngo yatewe inda n'umwami, bigenda gute? Nawe rero kubera ca cubahiro umuntu aba yarize yararose, hari umuntu nyene usanga ahagaze ku cubahiro aca avuga ati ntumira ko Uriya. Kandi turabona ko Uriya ari umuntu wa mbere abona cane kandi yumva cane mu basirikare, umuntu abona kandi akumva cane kandi akabanguka, uwo n'umuntu bakunda. Naho ntaramusirikare urumva ko nziduke waca ngaca aramutumako ati nyaruka, waca aramugaburira. Ewe umuntu akugaburira yagukoreye ikintu nk'ico, aramugaburiye, aramuryoherereje, aramunwesheje. Ati rero uyu munsi nabonye ko wewe wotaha muhira ugenda uraba umuryango. Kandi urumva vyari biryoshe. Imisi ku rwego yari promosiyo yamuhaye kabisa. Mugabo Uriya wariyumvira ati jewe ntahe kuryama isanduku y'uhoraho n'Abisirayeli bari mu gahinda. Turagomba abasoda bameze neza nka Uriya. Uriya yarumva ko atoja kunezerwa igihugu ciwe kiriko kiratabagara. Uriya arumva ko atoryama ata mahoro agira. Urumva yavuga ati isanduku y'uhoraho idashitse sinzoza kuryamana n'umugore kirazira. Turabona ngaho kanya Uriya yaciye yiryamira ngo hanze impande y'abasuku b'umwami. Urumva umwami azi ko yatashe, avuga ati nukuri sinotaha kunezerwa jewe isanduku y'uhoraho ikiri mu basi ntigikunda. Waca yiryamira. Bukeye ngo umwami arabaza abasuku ati Uriya yaratashe? Yaratashe twararanye. Ati ntiyahapfuye. Mbega mwemwe ati mwami ntiyatashe twararanye.
umwami ngo biramuca agavuga ati karabaye rega ya diri nakora siyo, nk'uko n'umugabo avuga ati reka jiwe ibi bintu kweri ko byanshikiye, ndaba ukuntu twobinyegeza, ndaba ukuntu twokora imitwe, Ego. ariko Mm. nta mutwe n'umwe ushobora gukora Imana itabishatse ngo ushoboke. Mm. Ngo ako kanya Uriya ngo n'ubundi umwami arasubira aramunywesha aramugaburira amubwira ati rero je nakubwiye utahe kubera ko utatashe, aramubwira ati mwami sishobora gutaha, isanduku y'Uhoraho iri kumugwa, kandi Abisirayeli bazi ko turi mu bibazo tugowe, sishobora gutaha kunezerwa nkibona isanduku ikiri mu basi itari kumugwa, nivyo ukunda sinoja kunezerwa ndiko barahwera ariko ndiko bandiko barapfa. Ambwira ati oya nta kibazo uca ubibona nyene taha nakwiyumviriye ko uri umugenzi uri umukunzi. Ati reka reka mwami reka burya we ntavyuzi, Ab'Imana irababurira. ntavyuzi. Ngo ako kanya ngo aca aramubwira ngo ngo taha ngo kandi ntusubire kurara ngaha. Turabona ukuntu Uriya yaciye asubira ariryamira muri ba bantu, uraca bukeye aca arabwira umwami ati kandi burya hagiye ngo mbasubire ku kazi, nanyoye nariye nahaze. Uriko urabibona Uriya no kurya ntiyarya neza kuko yavuga ati iri joro barashobora kurya sanduku kuyiba gose ikagenda. Urumva yari umuntu yigura akazi, yari umuntu avuga ati jewe ndaharanira isanduku y'Imana gushika igere hehe kumugwa, sishobora kurya sishobora kunwa. Kandi ijambo ry'Imana yavuga ngo ukunda umugore wiwe akamundutisha uwo ntagize ikintu ntankwiye, sivyo? N'ukunda umugabo wiwe akamundutisha ngo sinosenga ngo umugabo wanje ndebara, mbega harya yomwica ntiwoca usenga neza? Kazamva ngo je ngo afise umwana ngo nukuri sinoja gusenga, hari ibikorwa ntokora ngo kubera umwana. Umwana araguteye ikibazo Imana yaramuguhaye. Uriya ivyo vyose yarabirengeye, arabirengeza ubwenge bwiwe, aravuga ati sinoja kunezerwa isanduku y'Uhoraho Imana yanje iri mu basi, sinoja kunezerwa n'umugore ego ndamukunda ariko sinotaha. Kandi nivyo yataha hari igihe n'umugore atari kumurekura kuko imyisi yari myinshi, ariko umubwira ati oya nukuri ko Imana ikuzanye raba ugume ngaha, abagore n'abadufise n'utuntu nyene uca usanga taha nawe raba uguma hano ukuri uzogenda no mu ndwi uzakize umwami yakuretse. Ariko yavuze taha ndamuzi urya mugore wanje n'ukuntu akaze sinaha ndaraha buraca ngo buraca kabiri. Umwami ngo ariyumvira ati reka karabaye none ndabigenze gute? Baramubwira ati ega n'ubundi Uriya ntiyatashe. Ngo aca telefona umukuru w'ingabo ataramubwira ati ndamurungitse Uriya umuherereze harya nyene, urazi ko ari umuntu azi gukwepa wiyaranje upfumu murasa wewe. Uriko urabiraba Uriya ntiyarashwe n'abagwanyi. Je niko nibaza ko yarashwe nabo umwami yahaye idiriti, ahubwo wewe nyene umukura kuko Uriya ngo ari umusoda abona kandi azi urumva yari yarize nyene ibintu nyene bijanye no kurwana. Ako kanya Uriya yarimwo n'Imana n'inguvu z'Imana. Dufatiye ukuntu yifashe imbere y'umwami, hano hariho ikintu cari kimunyegejemo, wa mugani ngo abiwe yabamenye kera yari imuzi cyane. Jewe ubwenge bwanje butahura ko umwami amaze gutelefona umukuru w'ingabo ati Uriya ndamurungitse, kubera urumva yari yase gukora ivyo umwami yashatse, yari yase kuja kugira icaha c'umwami gifutwe. Erega yajayo irya nda yari kuguma ari ya Uriya. Ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo ivyo mwakoreye mw'ibanga Uhoraho yaragize iki? Yarabibonye. Kandi harya ngo ijisho ryiwe ntirinyegezwa.
Imana icifata Uriya iramubwira ati ntutahe, nibaza ko yumvise ijwi. Reka abagabo barumva ijwi nyene, gusa nyene kubera nyene badakunda kuvuga amajambo menshi nka twebwe urumva wumvise ijwi ry'Imana uca usanga nyene wabuze ukuntu wifata, ugasanga nyene wabivuze. Bw'abagabo nyene yaritekanira, usanga Imana yamubwiye ati ntugende, ryama ngaho buce. Na Bukeye niyakugaburira urye mugabo ntugende, uryame ngaho buce. Je ndavyibaza ngira Imana yarabimubwiye. Mm. Hari umuntu w'inyama n'amaraso yo kwishoboza kudataha mu rugo amaze iminsi nk'iyo Uriya yari amaze? Ntivyoroshe no Nawe kwisa uri umugabo umugabo. nk'umuntu akubwiye ati nawe nkawe umuntu akubwiye ati rero urabona ko umaze nk'imyaka nk'ibiri uri kurwana kugira isandi rwisezeranize, raba utahe mu rugo. Uvuga ati urakoze, bagafuta ahubwo reka mbanze ngende ndeko none naryamana gatoya. Kandi n'urugamba noneho abantu baratinya n'urugamba, abasirikare bavuga ati ko mvuyeyo abandi bashobora kuhagara amaje nahakize. Nuko nyene, ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo ibyo twakoreye mu ibanga Uhoraho Imana yarabibonye. Mm. Ako kanya Uriya arapfa azize icaha ca Dawidi n'umugore wiwe, icaha Mm. c'ubusambanyi. Mm. Umva icaha ni kibi, Mm. icaha ni kibi, gikwega urupfu. Mm. Ugasanga urakwegeye urupfu umugore, ugasanga urakwegeye urupfu umugabo kubw'icaha cawe, ugasanga urakwegeye urupfu umuryango, kuko urumva ko haciye havugwa ngo inkota ntizova mu rugo rwawe. Tugomba kumva rero Ngo kandi arapfuye, aho niho tugeze. Burya kuba iyo ijambo ry'Imana nubwo turisoma igihe usanga abantu bataritahura, aha histoire ntirahera amaze gupfa, nabyo dushaka kuza kuriheraheza, ariko nimubandanye. amaze eh, Mm. amaze gupfa urumva umusoda none ntiyapfuye. Mm. Apfuye Dawidi yaciye yiyegereza muka Uriya, Mm. aba umugore wiwe yaramucuye mu majambo make. Mm. Umugore we ngira nta nico vyamubwiye, mugabo urumva nawe umugabo wawe isezerana apfuye, urya harya naho uryama ntibuca, uvuga ati yo ni kubera vya bintu najamwo, harya gumana amagorwa, ati yo hagayemwe arapfa. Ntaburabona mukurira ku mpanda bagira ngo urumva. Harya rero haba hari nk'ikinimbira cyangwa umugabo wanje agiye ntamugikoreye aka kantu urumva nyene igisebe kidakira. Dawidi yateye igisebe muka Uriya, erega yarafise ibyaha vyinshi, ati naho Imana yavuze ati ngira ndakwice agaca asaba imbabazi, Imana ni nyembabazi. Yateye igisebe muka Uriya co kumusambanya muka Uriya atavyiteguriye, akora icaha co kwica, akora icaha co guteza inkota mu muryango wiwe. Urumva umuryango wawe ibihe n'ibihe inkota ntizova mu muryango wawe. Kandi yongera arabwirwa ati na wa mwana mufitaniye na muka Uriya wavyara ugahitamo kwica umukozi wanje Uriya, nawe nazopfa. Urumva ivyo vyaha vyose Yabibwiwe uriko urabiraba niho rero yaciye yumvira ati yo mwami naramenje, nari ndamuciriye uko gupfa, none mbega aha nanje nopfa vyogenda gute? Urumva aca aragira ubwoba, aca avuga ati yo mbabarira, pfume pfira mu maboko yawe, ntabara umbabarire. Ako kanya ngo Dawidi yaciye amara amajoro n'amajoro asenga kugira ngo asabe imbabazi kubw'icaha ciwe, kugira wa mwana ntagire iki ntapfe. Ariko Imana iramubabarira, mugo wa mwana yaruhiye kugira iki? Gupfa. Rero Imana iraduhamagarira kugira umutima w'imbabazi, kandi iratubwira kutama turenganya umuntu. Mu gihe ubwira ukorera ikintu mubanze mbere ati mbega nka jewe iki hamwe bokinkorera vy'ukuri conezera canke combabaza. Niwumva ico kintu co kubabaza
uce wibuka wa muntu ugira igukere kuko nawe arafise umutima ngo uri mu nyama, nawe arafise umutima ubabara, arafise umubiri ubabara, arafise kugira intuntu mu mutima kubw'icaha wamugiriye, uca ubanza wiyumvira ati none ko jewe numva combabaza ubu, ubwo urya muntu sinoreka kukimukorera, ko mbona umugabo wanje noja gusambana yobabara, kandi nawe yoja gusambana nobabara, ubwo sinoreka kubikora. Kandi irindi jambo rirambwira ngo utinyira iki icica umubiri, ukanka icica ubugingo, ugakunda icica ubugingo. Urumva ubugingo n'ubugingo bubaho ibihe n'ibihe ku bantu b'Imana, ibihe n'ibihe. Ushaka guhitamo kuzonezerwa ibihe n'ibihe cyangwa ugahitamo kuzobabara ibihe n'ibihe. Aho by'ukuri urumva ko Dawidi yarenganije umuntu kandi mu nyuma akavuga ati uwo muntu yopfa. Rimwe turanyaruka kuvuga rero ni n'umunyacubahiro nyene nk'umupapa mu rugo ucibona n'umunyacubahiro, ati yo urya mugabo yakoze birya tesha, ahubwo arakwiye ko umuntu yonamukorerako. Mugabo rero wa mupapa nawe akibagira ko ejo nawe ashobora kugwa muri ca kintu. Umugore ugasanga umugore avuze ati none ngo urya mugore wa naka kuce nka birya bintu ngo sindavyibona, none nyene yarabikoze. Nko kurira ngo umusengere nk'uko muri Yeremiya havuga ngo hamagara abagore bazi kurira, ngo turirire abagabo bariko barahona, ngo turirire abapapa bariko barahona, turirire abagore. Inshuti zacu reka rero tubashimire ko mwashoboye kubana natwe. Amarezo ntakunze ko tuguma tuganira, ariko reka ndabashimire by the way, ndabashimire cyane ko mwashoboye kubana nanje muri kiganiro, mwashoboye kubana na Nshimirimana Riziki mu kiganiro c'ingo n'imiryango, urugo rwiza n'ijuru ritoya. Hano twize twarabiye hamwe, twabonye ko guhemuka ari bibi, wa mugani ngo uheza guhemuka ibigori bikera. Hano turumva ko umwami yahemutse, kandi mu by'ukuri ntiyarazi yuko iyi ngaruka twumvise izohava imugerako. Mu nyuma rero urashobora gucira umuntu rwangondagonde wibaza ngo niwe uruciye, kumbe rugakora kuri wewe. Hano tuhakuye icigwa gikomeye cyane, nizere ko mwebwe mutazogwa muri aka kaga. Ndabashimiye rero, ndabakengurukiye ko mwashoboye kubana na Daniel Mugisha hano kw'ishene yanyu urugo rwiza ni ijuru ritoya. Muhezagirwe cyane.